Bienvenidos al inframundo del Mausoleo Encantado, donde encontrarán relatos terroríficamente hermosos. Apaguen las luces, pónganse cómodos y abandonen toda esperanza. Muy buenas noches a todos, gracias por acompañarme esta noche como cada martes y pues en esta ocasión les voy a leer un poema sobre murciélagos. Creo que eso no lo habíamos hecho en el canal. Avísenme si les gusta dejando su comentario. Muchísimas gracias. Este poema se llama La canción de los murciélagos de Robert E. Howard. El anochecer estaba en la montaña y las estrellas eran tenues y frágiles cuando los murciélagos llegaron volando, volando desde el río y el valle para rodar contra el crepúsculo y cantar sus cuentos de brujas. Éramos reyes de antaño, ellos cantaban, gobernantes de un mundo encantado. Cada nación de la creación reconocía nuestro dominio sobre los hombres. Las diademas de poder nos coronaron. Luego... Se levantó Salomón para confundirnos, en forma de bestias nos transformó, por lo que nuestro reino se rompió. Girando, girando hacia el oeste, huyeron en su vuelo fantasmal. ¿No fue más que una música ese batir de alas, murmurada a través de la noche estrellada? ¿O el canto de un clan espectral susurrando un poder olvidado? Gracias por acompañarme esta noche. Espero hayan sentido escalofríos. Soy de Witching Pao. Hasta la próxima.